Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 24 Zen. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Bann manm Lafors Ladefans, Lapolis ek SFRSA i partisip dan en repetisyon pour parad ki pou fer le 29 Zen alokazyon Lazournen Nasyonal. Alafen dernyen miting piblik ki ti fer yer pour dimoun St Louis, Prezidan Ramkalawan i dir ki i tre satisfe avek deroulman sa bann miting. Bann lazans gouvernman ki premye pour enterveni dan en dezas in diskit fason pour enkorpor zot travay dan en plan zesyon dirzans nasyonal ki entegre. Dan son premye sesyon pour sa lannen, 8yenm Lasanble Nasyonal Lazenes i vot kont desizyon pour transform lekol segonder Perseverance dan en lekol vokasyonnel. Nou aprezan pas lo bann detay. Bann manm Lafors Defans, Lapolis ek SFRSA in partisip dan en repetisyon pour parad ki pou fer le 29 Zen alokazyon Lazournen Nasyonal. Pour sa lannen, 22 platoun pou pran par dan parad, sa i osi konpri platoun etranze. Akote zot, pou osi annan bann diferan group zenn tel ki SNYC, Duke of Edinburgh, Young Citizens, parmi lezot. Sa lannen, parad pou fer lo Laveni Konstitisyon e pou konmans kot School Meal Centre, pas devan moniman Lavwa Lanasyon, devan moniman Bisantener e salye Prezidan devan moniman Laliberte. E parad pou termin kot Sant Konferans Enternasyonal. Pour sa lokazyon, plizyer semen pou fermen. Dernyen miting piblik ti fer yer pour dimoun dan distrik St Louis. Depi le 15 mwan pase, Prezidan Wavel Ramkalawan, son konsey minis e plizyer lezot reprezantan gouvernman ti pe zwenn avek zabitan le 26 distrik, kot sa bann zabitan in kapab demann kestyon, eksprim zot konsern lo plizyer size e fer bann propozisyon. Prezidan Ramkalawan i dir ki ti en bon desizyon pour zwenn avek dimoun dan sa fason e ki tre satisfe avek fason ki diskisyon in deroule. Mon ti fer sa promes ki mon pou al dan tou bann distrik e ki la ozordi mon'n gard sa promes. E sa ki mon'n fer se pour donn lepep Seselwa sa posibilite pour zot vin devan, pour zot met zot konsern. I annan dimoun ki'n vin avek zot konsern personnel, ki konsern lasante, ki konsern ledikasyon, ki konsern later, ki konsern lakaz, e zot in nobou met sa devan. E sa ki mon kontan dan sa kategori, se ki bann dimoun in kapab koz avek bann zofisye konsernen e zot pe war en fason pour bouz devan. Zot pe war en solisyon. Apre sa, in annan bann dimoun ki'n vini pour adres bann size lo nivo nasyonal, problenm nasyonal. E in annan bann moman kot mon'n bezwen donn klarifikasyon, parski pa tou bann keksoz zot in dir ki ti korek. Me apre sa, in annan bann dimoun ki'n donn bann propozisyon lo ki mannyer pour adres bann diferan size. E i annan bokou sa bann propozisyon ki valab e ki definitivman nou pou pran sa bann propozisyon pour ede pour fer nou pei avans pli devan. Bann lezot keksoz osi ki'n enpresyonn mwan, se lafason ki, anmezir ki bann miting in deroule, bann diferan lazans e tou zot in ekoute. E alors mon'n kapab, anmezir ki miting pe deroule, mon'n kapab donn serten larepons lo bann kestyon ki bann dimoun in poze. Anmezir ki dimoun in fer sorti zot pwen, par egzanp, in annan bann landrwa kot in annan serten dimoun ki ti pe rod en lanplwa e zot in prezant sa konman en size personnel, e ki'n arive, sa bann dimoun, en lot sitwayen in telefonnen e zot in kapab ganny ofer. Me apre, mon'n vreman touse avek lafason ki dimoun in, konmsi i annan en lespri kominoter. Avek sa legzersis, dimoun in war ki pou dir zot kapab koze, e pa pou ariv zot nanryen, annou travay pour nou pei Sesel, annou met bann pwen devan, e annou pa bliye, si nou'n kapab fer 26 miting san met politik dan sa bann miting, i montre nou ki pou dir nou kapab bouz devan, e mwan, mon ekspekte ki pou dir Seselwa in konpran ki nou kapab koze san met politik an premye. E se letan nou kapab met sa politik en pe de kote, ki nou pou kapab adres tou sa bann diferan size dan en fason fran, onnet. I enportan pour ki tou sa bann pwen ki'n ganny leve, i annan aksyon. E apre, nou kontinyen travay, si partou kote nou travay, partou kote nou ekout nou pep, nou donn li meyer servis, napa fason ki nou pei pa pou avans devan. E lo sa size laz pansyon ki plizyer dimoun in koz lo la pandan miting piblik, Prezidan Ramkalawan in met ankor lanfaz lo lefe ki sakenn i ganny rekonpanse depandan lo swa karyer ki zot fer. Parey ou'n dir, annan bann size personnel, annan bann size nasyonal. Enn bann size nasyonal ki'n en pe pertinan, i konsernan laz pansyon ki'n monte aprezan, e en kestyon ki'n repete la aswar. Parey ou'n fer resorti, bokou dimoun pe swiv sa bann miting, nou annan bann reaksyon atraver medya sosyal. E annan bokou dimoun ki krwar ki laz pansyon i devret vin egal pour tou dimoun, parey sa msye in demande ozordi swar. Nou'n tann ou larepons ozordi, eski annan ankor sans ki nou pou debat ankor lo sa size, ki pou annan en sanzman oubyen i en case closed lo sa size? Non, non, deba i toultan ouver pour nou adrese, pour nou koze. Me selman pwen ki mwan mon'n fer resorti, se ki sak dimoun i fer son swa. I annan dimoun i deside pour li al travay dan prive. Akoz i al travay dan prive? Se parski son lapey laba i pou pli o e son gratite i pou pli o. I annan dimoun, okontrer, i deside pour li vin travay dan gouvernman parski i pa pe regard lapey konmtel, i a pe regard stabilite son travay e kwa ki i pou gannyen alafen. I annan dimoun ki deside vin politisyen. E avek politisyen, i annan son package. I annan dimoun ki pa anvi travay lizour, i anvi travay aswar, akoz letan i travay aswar, i ganny li en pe plis larzan. So, tou dimoun i annan son swa. Sa dimoun ki rantre dan larme, i fer son swa. E avek sa swa, i annan son package, i annan son benefis. Sak dimoun i swazir, e nou pei ozordi in fer kler ki pou dir, la i la package pour bann politisyen. E sa pa zis Sesel ki fer sa. Atraver lemonn. Ou si ou'n al etidye, e parey nou dir ou'n burn the midnight oil, be pa ou ganny en housing allowance, be akoz en graduate's allowance? Be akoz nou pa dir, be tou dimoun i bezwen ganny sa menm allowance? Akoz ou'n al etidye, ou'n retournen konman en graduate. Alors, i annan en diferans. So sa zafer diferans la, nou pa zis rod laz, nou pa zis rod pansyon. Dan lavi li menm, tou lapey, tou travay, i annan en diferans akoz sakenn i vin ek en diferan package. Bann lazans ki enplike dan bann lenstans kot i annan ka dirzans dan pei i pli byen ekipe pour travay dan en fason pli kordinen. Sa apre ki zot in swiv en sesyon formasyon 2 zour ki Divizyon Zesyon Risk avek Dezas, DRMD, e konsiltan Labank Mondyal in organize. Sa enn sesyon ti pou diskit fason travay letan bann lensidan dirzans i arive lo por. And if my memory serves me right about where the pipelines are, and if I've got that wrong, just imagine the little red circles in a slightly different place. Sete responsab e travayer lotorite por, militer, lapolis, SEYPEC, zofisye Minister Lasante, parmi plizyer lezot lazans ki annan lyen direk ouswa endirek avek lotorite por, ki'n asiste sa enn sesyon formasyon lo kordinasyon travay dan bann lenstans kot i annan lensidan dirzans kot por. Sesyon ti enkli prezantasyon reprezantan Labank Mondyal lo en plan dirzans nasyonal ki pou ekspekte met an plas byento. Partisipan ti zwenn ansanm dan group pour diskit lo ki rol zot antite i zwe dan plizyer senaryo. Enn parmi sa bann senaryo se ki ti annan en leksplozyon lo en parti por. La sa bann lazans ti bezwen rod diferan fason pour kordinen e anmenn sipor pour ede kontrol sa lensidan. Nine times out of 10, you could write the priorities before you start. It's to save life, it's, you know what I mean? Environmental concerns and with our environment colleagues in the room, when we think about the impact of oil spill in Seychelles, that's a huge environmental issue, but actually it quickly becomes, and my tourism colleague, and with the TV with us, you know, TV cameras around the world showing huge oil slicks off Seychelles, what do you think that does to your tourism industry? Once you've had this discussion, let's agree before we all leave this table and go outside and check what our people are doing, let's agree what it is that we have jointly agreed are our priorities, who will do what, and how and when. Konsiltan senior divizyon zestyon risk ek servis dirzans Labank Mondyal, Darmen Elaya, i dir i satisfe avek fason ki sesyon in ale. Li permet ki tou bann stakeholders zot kapab travay ansanm an partnership, setadir dan en fason kot ena en otorite prensipal ki kapab pran laresponsabilite pour kapab reponn a tou bann irzans e ena en koordinasyon avek tou sa bann partner la. E anmenmtan, an se ki konsern desizyon, me ena bokou bann progre ki finn fer ziska ler, e sertennman dan bokou bann domenn, me lepor ek laeropor ti res de keksoz prensipal kot ti pou bezwen fer bann entervansyon. Lefe ki Sesel li en pei i ekspoze a risk, i annan en sel laeropor, en sel airport. Donk, ki fer ki ou plan de kontinzans i bezwen pli robis, pli solid, e lefe ki li elwanye avek tou bann lezot landrwa, bann lezot pei. Donk, si ou pa tann en lasistans enternasyonal vini, li pou pran pli bokou letan. Se pourkwa li enportan ki tou bann partner lokal ki ena kapab pli forme, pli rezilyan pour ki zot kapab zer zot bann zestyon de bann katastrof en pe mye. Se divizyon zestyon risk ek dezas ki'n organiz sa sesyon. Atraver nou technical support avek World Bank, DRMD, depi lannen pase, following operasyonalizasyon National Integrated Emergency Management Plan, nou annan en seri plan ki nou bezwen revwar e nou'n pran priyorite plan airport ek plan por, given zot lenportans ekonomik ki zot annan pour pei, konman nou de gateway of entry, and nou pe revwar zot plan vreman pour nou fer li vin en plan nasyonal. Zot plan entern, zot bann prosedir i ok, me problenm se ler bann responders i vini, ki mannyer i konekte avek zot plan. Zofisye sekirite fasilite Lotorite Por, Ronnie Alcindor, i dir sa legzersis i enn ki pou anmenn bokou benefis pour sa lotorite e partner. Nou next step se kontinyen fer sa bann plan, akoz sa bann plan i pa en keksoz ki dormi. Nou bezwen kontinyen evolve sa bann plan, kontinyen review detanzantan, e pli gro keksoz se teste. E letan nou teste, nou bezwen fer sir kot i annan bokou plis dimoun, fer sir i annan plis partisipan ki plizoumwen bann port stakeholders, e fer zot konpran. E nou pli gro keksoz osi ladan se ledikasyon, se edik dimoun, letan sa bann keksoz i arive, ki son bann lenportans e akoz nou bezwen fer sa bann tel keksoz e fer zot konpran en pe plis, se pa zis reste ouswa taye, me konnen egzakteman ki pou fer. E sa bann lazans ki enplike letan i annan ka dirzans lo por oubyen lo airport pou bezwen enkorpor zot prosedir pour annan pli bon kordinasyon. Divizyon zestyon risk avek dezas in dir ki sa permet annan en plan zestyon dirzans pli entegre. Pandan sa semenn, parey nou'n dir, Labank Mondyal ti pe donn sipor teknik Sesel pour reviz sa plan. Airport ek por i de landrwa kle dan pei kot bann marsandiz i antre e sorti. Okenn aksidan oubyen dezas ki arive dan sa de landrwa i kapab annan en lenpak enportan lo lekonomi pei, lefet ki pou enteronp bann loperasyon normal. Dan en ka parey, bann diferan lazans gouvernman ki enterveni pour ede i bezwen kapab kordin pli byen zot loperasyon pour sov lavi ek propriyete e fer sir tou keksoz pe mars byen e dan lord. Zisteman, zot ti rankontre kot Lotorite Laviasyon Sivil, CAA, pour diskit zot rol dan en senaryo kot i annan en aksidan, kot en avyon in pran dife e tonm dan delo apre ki in esey apoze kot airport. Sa se pour entegre en plan nasyonal de zestyon dirzans avek en plan dirzans airport. The thing is automatically in line with the road, Anse Aux Pins, we can divert by Montagne Posée. Those that is in between, that will have to come down automatically. From the roundabout here, once we get the airport officers that is here, they can go outside, divert the transport back to Cascade to get access. This is quick access. Highway, we can continue to control it as much as possible so that at the roundabout at APSA, people will go by, what is it called, Plaisance. Dan nou airport, premye keksoz ki nou plan ki nou pe war ki pe ganny aprouve, e byento, e nou pe travay ansanm avek sa enn ki pou fer pour nasyonal, se plito sa kordinasyon. Akoz dan levennman ki nou annan aksidan lo airport, tou keksoz i bezwen mars de fason sistematik. Depi lo nou initial call out, nou initial response e kordinasyon pandan emergency operations li menm. pour fer sir ki nou kapab sov lavi e nou kapab manage emergency operations ki alaoter ki ekspekte de nou, nou bezwen fer sir ki nou kordinasyon ansanm avek sa enn ki nou annan lo airport e sa enn nasyonal, i pe mars dan fason sistematik, ki nou kapab fer nou bann devwar, loperasyon, management li menm, dan fason ki byen. Pour lentegrasyon, sa i pou plito pour bann departman gouvernman. Nou deza annan en plan, Airport Emergency Plan, ki nou bezwen la prezan, se ki bann departman gouvernman, bann lazans, zot entegre nou plan dan zot plan, e dan sa fason zot a konnen pli aware ki zot sipoze pe fer pour asiste nou dan levennman ki nou annan emergency lo airport li menm. Pour reviz sa plan, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, pe ganny lasistans teknik avek de konsiltan sorti kot Labank Mondyal lo fason pour zer bann ka dirzans. Sa travay in depi boner 2020 avek COVID, ti pe konmans war kote bann problenm i ete dan plan nasyonal. Vreman, nou ti konmans avek dimoun ki pa tro konpran ki mannyer sa sistenm i marse, sa sistenm, sa ki nou apel the National Incident Command System li menm, kot la nou pe koz platinum, gold, silver, bronze level. Me dousman, dousman, pandan en pe lannen, nou war pour dir i annan gran amelyorasyon lo konprenezon e lentegrasyon ki arive dan sa sistenm. Kot tou dimoun i konmans war kwa zot rol ek zot responsabilite, bann diferan nivo, depi sa dimoun ki lo teren ziskan son policy holder ki pli o, ki konpran vreman ki son rol ki i bezwen zwe ladan. DRMD i dir sa plan li menm in fini finalize, sa ki reste aprezan se met li an operasyon pour tou lazans konsernen konnen kote zot antre ladan. Nou'n konmans ek por ek airport, byento pou annan bann lezot plan, parey plan tsunami, plan dife lafore, nou annan bann plan distrik ki enportan li osi, ki sa, zot osi pe al follow menm format. E tou bann minister ki nou'n konmans engage ziska aprezan, zot konpran kwa ki nou pe fer, e zot willing, zot pe donn zot commitment pour nou kapab delivre lo sa louvraz. So, an tou, kwa ki pe arive, se ariv okenn evantyalite, Sesel pa stand still. Nou kontinyen fonksyonnen e sa levennman i ganny attended to. Prezidan Ramkalawan in anons nouvo panel dapel pour lenvestisman. Manmzel Celia Mangro i nouvo chairman sa panel. Lezot manm i Mohamed Saleh, Madanm Sashi Dinou e Msye Freddy Lesperance. Sa board pou ekout bann rapel konsernan bann desizyon ki Board Lenvestisman Sesel, SIB, i pran. Dapre en kominike sorti State House, sa board in konmans son travay depi le 1er Zen e i annan en manda 3 an. Prezidan in osi remersye bann manm sortan. Biro Prezidan in anons lapwentman Frederica Confait Poussou konman nouvo depite sef egzekitif Komisyon Komers Zis, FTC. Madanm Confait Poussou i annan 10 an leksperyans dan sekter prive e dan servis piblik, i ti zwenn FTC an 2016 konman en analis. Depi sa, in okip plizyer pozisyon dan sa lorganizasyon. Parey ti'n deza anonse, apartir le 1er Zilyet, pasaze pou nepli kapab servi larzan pour pey zot pasaz lo bis SPTC. SPTC pe al ver bann kominote e landrwa ki dimoun i frekant bokou pour permet zot fer prosedir pour ganny enn sa kart. Ozordi bomaten, bann travayer SPTC in dan lari bazar e bokou dimoun in profite pour rod zot kart. Bann ki nou'n koz avek i vwar li konman en bon linisyativ. Annou ekout en madanm ki'n fini fer son prosedir pour li ganny enn sa kart. Mon krwar i en bon linisyativ akoz i fer li fasil pour bann dimoun parey mwan. Nou anploye, nou travay 8 er, 4 er, e nou pa ganny letan pour fer prosedir. Vi ki ozordi nou off, i donn nou sa loportinite pour nou kapab fer nou tranzaksyon, ganny nou kart. E ki ou panse lo sa, ki SPTC pe nepli pran larzan dan bis? Mwan, mon krwar i en bon linisyativ. Akoz konmela mannyer lavi pe ale, tou keksoz pe move on. Nou osi nou bezwen go with the flow. Avans pli devan, fer li fasil pour nou. Pour zot pa gaspiy larzan. En kote i bon, fasilite zot. Mwan mon war li ase normal, trankil, en lot nouvo loportinite pour Seselwa kapab fer en pti savings normal. Li bon tou. Li meyer, ou konpran mwan? Dan son premye sesyon ofisyel bomaten, Lasanble Nasyonal Lazenes in aprouv son premye mosyon a linanimite. Premye mosyon ti konsern desizyon gouvernman pour fer lekol segonder Perseverance vin en sant vokasyonnel ki sa bann zenn in rezete. Dezyenm mosyon ti demande ki Minister Lasante e Minister Ledikasyon i etabli en plan stratezik irzan pour ed bann zanfan avek problenm obezite dan lekol. Sa premye sesyon ti fer dan lasal konferans STC. All rise. Swivan son linogirasyon kot son 24 manm ti pret serman 2 mwan pase, 18yenm Lasanble Nasyonal Lazenes avek son bann manm ki reprezant bann lekol segonder e lenstitisyon pos-segonder in fer son premye sesyon ofisyel bomaten. Son Speaker, Said Lesperance, i en etidyan S3 lekol segonder Praslin. Fot espere ki tou deliberasyon i al dan en fason ase formel e tou zenn onorab i diskit dan en fason onnet. E ozordi, lo nou order paper, nou annan en mosyon sorti kot zenn onorab Joshua Anderson. E mon ti a kontan dir zenn onorab proceed. Lasanble Lazenes pe propoze avek Minister Ledikasyon e gouvernman pour fer resers pli aprofondi pour kapab war en merit pour konsider lekol segonder lo Perseverance a lavenir, vi ki lekol aktyel in konfirmen pour akoz nou etidyan vokasyonnel. Mr Speaker, konmsi dan 26 distrik ki annan, sel landrwa ki gouvernman i war pour fer sa sant vokasyonnel. Mr Speaker, kan mon mosyon i pe dir pour konsider fer lekol segonder dan lavenir, mon pe dir rann nou nou zoli lekol, rod en lot lokater pour fer sa sant vokasyonnel, Mr Speaker. Sa lekol ti en lekol ekselan, ki paran ti boycott, e la zot ti fer vin en lekol pour distrik Perseverance, ki ti pou benefisye nou zoli distrik, ek osi manrmay Anse Etoile, La Gogue, North East Point, La Retraite e osi Maldives ki tonm dan nou zone. Mr Speaker, sa i en topik ki pe trakas bokou zenn Perseverance, bokou paran Perseverance e osi bann teachers lekol Perseverance Segonder. Mosyon Joshua Anderson ti ganny segonde par reprezantan Plaisance Segonder, Liam Juniorville. E apre ki plizyer manm ti'n koz an faver sa mosyon, i ti ganny aprouve a linanimite. Dezyenm mosyon ti prezante par Msye Sean François, reprezantan Beau Vallon Segonder. Mr Speaker, Lasanble Lazenes pe propoze ki Minister Lasante, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, pour travay lo en plan stratezik irzan pour kapab ed bann zanfan avek problenm obezite, ki nou konstate i tre alarman parmi nou zenes. Loter sa mosyon ti met lanfaz lo kalite manze ki vann dan tuck shop, lenportasyon manze pli sen dan pei, ledikasyon lo lobezite ek son danze, e lenportans ledikasyon fizik dan lekol. Sa mosyon ti segonde par Manmzel Abigail Faure, sorti lekol segonder Mont Fleuri. Ti annan plis entervenan pour sa enn mosyon, ki ti osi ganny laprouvasyon tou manm, san eksepsyon. Mon pa ti ekspekte manrmay pos-segonder pour vot pour sa mosyon, se mon ti ekspekte tou manrmay segonder. Mon pa kont sa lekol mon, se mon anvi zot fer lot fasilite, rod en lot lokater pour fer sa lekol. Akoz lekol Perseverance Segonder, bann paran in lager an 2018 pour ganny sa lekol. E la ozordi zot pa kapab zis fer, ferm nou lekol, nou, depi 5 an, nou'n fer nou website, ek bann teachers in vini, nou'n fer nou bon team management. So, rod en lot lokater fer sa lekol. En ta later i annan ki gouvernman i kapab fer sa lekol vokasyonnel. Bann zenn ki pe fer fas avek sa bann problenm, zot pa toultan annan sa lavwa ouswa sa konfidans pour zot al devan, bouze, koze. So, as sa reprezantater Beau Vallon, mon'n swazir pour mon kapab la pour zot, pour mon ed zot, parey mon ti promet zot ler mon ti pe fer eleksyon. And yes, mon ti konnen pour dir ki bokou nou bann zenn onorab ti pou ed nou, ti pou vot an faver sa mosyon, akoz mon konnen ki ti annan detrwa nou bann zenn onorab ki'n fer fas avek sa problenm. So, yeah, mon ti konnen pour dir nou pou ganny bokou sipor lo sa mosyon. Sa de mosyon ti lesel pour sa sesyon bomaten, ki ti al pour preski 1 erdtan edmi. Mon krwar sa premye sesyon in al parey mon'n ekspekte, akoz toultan premye keksoz i bezwen annan lavantaz ek son dezavantaz. E mon krwar ki i annan son pti defayans, e mon krwar nou next sitting nou pou aranze. Mon ti ekspekte ki sa mosyon i pou ganny aprouve, wi, akoz mon konnen ki tou zenn onorab la anndan i unite ek kanmarad, zot siport kanmarad, e zot donn kanmarad tou sipor. E fot espere ki bann minister i tann nou, e fot espere ki zot aprouv sa bann mosyon, zot met li an sikse ki pour bann zenn onorab osi i war ki zot in fer keksoz. Lasanble Nasyonal Lazenes i ekspekte annan set sesyon sa lannen, avek enn tou le 6 semenn. Prosen sesyon pour Sanmdi le 29 Zilyet e tou larestan sesyon pour fer National House. Departman Transpor in vin avek en nouvo polisi apele Luxury Car Policy. Direkter Polisi e Stratezi dan Departman Transpor, Bertrand Loze, i dir ki sa polisi ti ganny aprouve par Konsey Minis lannen pase. Bann drayver taksi in ganny sans fer en pli gran diskisyon lo polisi luxury cars ki zot menm zot in ganny sans fer serten rekomandasyon ladan. Se bann zofisye seksyon polisi e zofisye legal dan Minister Transpor ki'n travay ansanm pour kapab drafte gidans pour sa polisi kapab ganny enplimante byento. An prensip, sa polisi se in ganny fer pour drayver taksi, any endividi ki annan li en license taksi, i pou kapab fer son laplikasyon pour li bouz dan sa servis luxury car. Me selman par kont, i annan serten minimum standards requirements ki nou'n met an plas lo kote ki kalite transpor sa drayver taksi pou vin avek. E an plis, nou bezwen fer resorti pour dir letan zot pe bouz dan sa servis, dezorme zot taxi license pou ganny drop, e la zot pou ganny en nouvo license ki pou kouver zot dan sa servis. Departman Transpor in dir ki pour komanse, selman 20 sa bann transpor konsidere luxury ki pou antre dan pei. Sa i pour sa premye 20 drayver taksi ki annan en license ki valid. I send son bann detay e i meet bann requirements ki'n ganny set. En legzanp, zot pou bezwen annan zot en valid medical certificate, answit en clean police record, e pour sela la nou ava konsider zot laplikasyon e once approval i ganny donnen par Departman Land Transport, la zot kapab konmans ofer sa servis. VIP transfer pour bann kliyan ki en pe pli o de gam, nou kapab dir. E zot transpor osi bezwen meet the needs of bann kliyan ki pli o standar. E zot transpor bezwen fer sir ki sa bann requirements ki annan an plas, i pe meet the standards ki sa bann kliyan pe demande. E ki bann resers ki'n fer, ki'n prouve pour dir Sesel i bezwen sa kalite transpor e ki nou annan sa bann kliyan o de gam parey zot dir? Nou war pour dir i annan en marse, en demann, sirtou sorti lo Saudi Arabia, osi Larisi, zot enn sa bann de pei ki pe kontribye pour nou lendistri tourizm, e zot sa bann kliyantel ki toultan pe demann sa servis pli standar, pli o nivo. E alor nou'n realize pour dir taksi, zot in vin devan, zot in dir zot ti a kontan ofer sa servis, e i annan enn de zot ki'n rod zot transpor ki meet sa standar pour zot kapab konmans donn sa servis sa kliyan. E alor, i bon pour nou legaliz li, pour nou kapab fer sir ki i an konformite avek ki mannyer sa aktivite i merit ganny fer. Bon, pa get li konman en move keksoz, me selman tou keksoz i annan en fason fer. Ou bezwen annan bon planifikasyon, enn, apre ou bezwen enplimantasyon, enforcement. Si lenplimantasyon i ganny fer e lalwa i ganny swiv, i pou annan en bon lenvestisman, ki parey mwan mon'n deza fini fer lenvestisman, kot mon war mon lanmen i anmare, kot operater ki pe fer bann lezot servis pe pran nou louvraz. La konman en taxi driver, la i pou donn nou loportinite pour nou kapab repran nou travay, me selman fodre annan lord avek lenplimantasyon. Etan donnen ki drayver taksi i rann plis servis bann viziter etranze, eski in annan en diskisyon avek Minister Zafer Etranzer e Tourizm? Msye Loze i dir ki pour lemoman zot in plito konsantre avek bann drayver taksi e kontinyen zot resers lo lafason ofer sa servis. Nou'n plizoumwen annan li en konversasyon entern. Me la nou'n war pour dir, an vi ki zot pou al servi tourizm, i annan bokou keksoz ki annan pour fer avek Ministry of Tourism, la nou pou annan sa diskisyon. Akoz toultan konsiltasyon, se sa bann letan ki ou war bann defayans, bann limitasyon, bann konstrent. E la apre sa, la prezan nou kapab go back to the drawing board, kot nou annan nou second consultation meeting apre, nou konnen ki mannyer nou pou finaliz nou polisi. Bokou fwa ou tande se ki bann drayver zot pa lo sa standar, ouswa bann drayver napa all the knowledge ki zot bezwen konman en drayver taksi an term bann lenformasyon touristik pour bann gidans. Eski i annan en serten travay ki pou ganny fer, lefet ki pou annan sa lot level de servis pour zot kapab fer sir ki tou standar i pe meet? Wi, egzakteman. Polisi in fer resorti akoz bann drayver taxi oparavan zot fer bann training courses e osi bann refresher course. So nou pe servi menm prensip. Drayver ki pe bouz dan limouzin, zot pou fer bann training course, kot la zot pou teste en pe zot general knowledge lo Sesel, en pe lo customer care, osi zot fason kominike dan sa trwa langaz prensipal, sa i Angle, Franse e Kreol. An plis ki sa, nou pou fer bann refresher course pou fer sir ki zot an konformite avek zot standar, e la from there zot kapab fer zot loperasyon as per the policy in ganny mete. Bann zofisye polisi e legal Departman Transpor pou rezwenn avek bann drayver taxi dan ankor en mwan pou revwar e donn en kontrandi lo bann diskisyon ki'n annan avek zot bann lezot partner. Minister Ledikasyon in dir ki lakres Mont Fleuri pou reouver Lendi prosen, le 26 Zen. Minister Ledikasyon in osi remersi tou son bann partner e bann volonter ki'n ofer zot kontribisyon e lasistans pour ki lakres Mont Fleuri i kapab reouver Lendi prosen. Pour lokazyon Festival Zanfan, bann lekol Zil Pros in zwenn ansanm pour demontre zot talan. Se Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, an partenarya avek Departman Kiltir ki'n organiz aktivite pour bann zenn. Aktivite in fer dan Sant Kominoter Baie Ste Anne. Pour sansibiliz bann zenn lo valer ladans e sanson tradisyonnel, NCC in vin avek sa aktivite pour bann zenn lo Zil Pros. Zot tenm, parey lannen pase, Les zanfan reste zanfan, i en aktivite kontinyel ki bann zenn lo Zil Pros pa'n kapab partisip ladan dan lepase. Serten etidyan lekol segonder Praslin, primer Grand Anse e Baie Ste Anne Praslin e lekol La Digue in demontre zot talan pandan zot aktivite. Bann etidyan i dir ki zot in byen amize dan zot aktivite, ki zot in practice pandan lunch break lekol. Nou'n dans kanmtole. Kanmtole. Nou war nou ase byen. Nou fer ase byen. Practice dan midi. Apre midi, letan nou fini manze. Nou fer ase byen. Nou'n byen enjoy. Sa Roland ki'n aprann nou dans kanmtole tou le semenn. Wi, nou bezwen aprann en pe plis step, bouzman, danse e riye. Ti vreman enteresan. Organizater spektak kiltirel kot Departman Kiltir, Alain Gilles, i dir ki in akonpli son lobzektif pour sa aktivite. Nou'n kontakte lekol, Minister Ledikasyon, bann dimoun konsernen, kot nou'n met zanfan ansanm pour nou kapab fer sa aktivite. Me isi lo Praslin, nou pa'n fer li vreman konman en konpetisyon, akoz petet lo nivo anrezistreman nou pa'n ganny ase. So nou fer li plito en show kiltirel, si ou le, kot parey ou'n vwar, manrmay in dans en pe kanmtole, kot in sant romans ki, pour mwan, goals ki mon ti'n mete devan pour sa aktivite, mon'n achieve. Zisteman, pandan sa aktivite, fondater Unique Foundation, Farida Camille, in lans en nouvo proze nonmen We Care, kot bann zenn i fer diferan aktivite pour lakominote. Nou santi pour dir zanfan i care bokou pour en ta keksoz. Me parfwa zot pa ganny sans eksprimen e montre akoz napa bann avenues ki anmenn zot pour fer sa. Donk nou'n deside lans li ozordi ofisyelman, me par kont bann zanfan in deza pe konmans al dan bann distrik, fer familyarizasyon, konn en pti pe ki pe pase dan distrik, e pli tar pour zot montre pour dir zot care pour lezot dimoun, par egzanp, bann ki annan bann bezwen pli spesyal, zot care pour bann dimoun aze. Tou sa, nou anvi ki zanfan menm, sa wi, i reprezant zanfan e ki pou enkilke dan zot pour zot a lavenir be bann better citizens anmezir ki zot grandi. Bann etidyan in osi resevwar en sertifika pour zot partisipasyon. Zofisye Lenformasyon e Kominikasyon kot NCC, San Fines, i dir ki performans sa bann zenn in depas zot lekspektasyon. Nou, nou'n swazir sa tenm pour ki annou apresye zanfan ler zot ankor zanfan, e sa osi tou i kouver bann diferan labi osi tou ki ariv ek zanfan. So, sa ki nou, nou'n deside sa lannen, nou pou kontinyen gard sa tenm, les zanfan reste zanfan. Me selman sa turnout ki anndan in sirmont nou lekspektasyon. Akoz ler nou pa'n ganny en lekol ki pa'n vini, me selman lakantite ki sa larestan lekol in anmennen in ase pour entertain nou lazournen. Pour termin aktivite, bann envite ti mont devan avek bann etidyan pour dans moutya. Napa fasilite twalet kot bann levennman oubyen bann landrwa kot piblik i groupe pour detann Praslin, e sa i en konsern pour sa zil. Sa i sirtou dan bann landrwa touristik e landrwa ki fer plizyer aktivite. Côte d'Or i en landrwa pli frekante par bokou touris e osi Seselwa. I en landrwa ki fer plizyer aktivite ki dimoun i vini pour detann avek zot fanmir. Sa bann aktivite i ganny fer dan laplenn, ki annan lotel ouswa restoran obor. Pandan en aktivite avek lamas dimoun ki vin dan sa landrwa, napa fasilite toilet pour dimoun kapab servi. Sa i en konsern pour bann zabitan sa landrwa. Lo kote levennman, letan annan bann levennman la, bann dimoun pis partou, partou la. E ler nou osi nou ganny ta problenm avek zot, kan nou dir zot aret pise la, zot dir ou koumsa kote zot pa pise. Savedir, i montre ou dir i mank toilet piblik dan Côte d'Or partou, a. Well, i mank de trwa toilet akoz letan ou antre kliyan ler, zot rode. Parfwa, i al dan lapay, dan delo. Lo son kote, MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill, i dir ki i merit annan en toilet pour dimoun kapab servi dan Côte d'Or. Me selman i annan en konsern, se par egzanp la kot nou ete, nou kot Berjaya, be si ou swiv an desandan, tousala later prive. E prezan i annan bann striktir partou lo la. So challenge ki annan se ki bor ou mete. E bann landrwa prive, natirelman, zot, mon mazinen zot, pour letan zot later i okipe, then sa posibilite i tre feb. Be gouvernman i annan later Côte d'Or, me selman i kote bor lanmer. Prezan ou mazinen si ou pou met sa, ki bor desarz pou ale. So i annan sa challenge, selman i en konversasyon ki'n deza fer, menm Pos Lazo osi, i annan konversasyon lo la, akoz laba osi i annan en nesesite. Me selman i en diskisyon ki pe kontinyen pour kapab konnen ki mannyer pour, be serten finalman Côte d'Or ganny en twalet ek Anse Lazio. Dan sant tou le de distrik, Grand Anse Praslin e Baie Ste Anne, napa toilet pour dimoun kapab servi letan ki zot vin fer zot bann tranzaksyon. Ou napa landrwa pour al dan toilet. Sanmenm ki ou war plen dimoun vin, zot tay dan kwen miray, dan kwen laboutik. E selman si ti annan fasilite toilet, i ti ava en keksoz fantastik. E lo kote lijyenn, ti ava amelyor en pe. Wi, i vreman manke, sirtou kan i annan bann dimoun ki sorti lwen, i vin fer tranzaksyon isi dan Grand Anse, i manke. Apre, o nivo distrik osi, kan i annan aktivite, i manke toilet piblik. Lo kote legliz Sen Zozef, ki organiz bann aktivite bor lanmer kot Lakrwa, napa toilet ki ganny mete pour tel lokazyon, ki fer ki bann dimoun i al lo propriyete dimoun pour demann pret toilet ouswa al dan lans. Manm konsey kot legliz Sen Zozef, Julina Jeannevol, i dir ki letan ki legliz i fer bann aktivite parey, toilet kot legliz i ouver pour dimoun kapab servi, me zot pa servi. Aktivite ki nou fer bor lanmer selman plizoumwen letan lafet Sen Zozef. Nou fer li akoz lamas dimoun i pli bokou e landrwa i pli ideal. OK, be akoz ki zot pa fer parey nou pe war sa laplenn la deryer ki toilet i lanmenm la obor? Bon, sa i en keksoz ki nou kapab diskite dan lefitir. Me selman toilet li menm i ouver, i annan de toilet la. Dimoun i lib pour vin servi. Ler i annan aktivite, toilet i reste ouver. Selman dimoun ki pa vini pour servi, zot, pa konnen, zot find way ki pli pre pour zot. Nou ti kontakte lotorite konsernen lo sa size e ziska la nou pa'n ganny okenn larepons.